Naimbag nga oras tayo amin na sa ngapada. Happy weekend everyone. Sabado, malemti Sabado dito Pilipinas. Diyan mo no anyat oras yun dita. Ayan, sa di naman napaset, tilubong ti ayan nyo ita ken anyaman nga oras ita iti ayan nyo. Kablawang kayo tinaimbag nga oras ken na naimbag nga pa nagbibuya. Mga kasin dito laing Nemars Studio. Amo nga doon kada kayo ti agga po ijay sa bali a page. Page ti radyo dito ilawag. Kalkalpas yung nagbuya iti lagip tinapalabas na programa, live program ni Daddy iti radyo. Yes, syempre saan lang tayo mapukaw na di program at yung kumusta ka itan kasin problem of the day kaya ito manin ni kasin yung yung o may manin mangibasa iti maysa nga surat nga pakasaritaan ti parikot iti biyag ti maysa nga problema ken agkidkid daw ti pamalakat tayo. Syempre saan nga may busan ti surat gaputa halos amin nga tao ket addaan iti problema ket anya nga problema dayto nga maibasa itataken ito balakatan ket padaanan tayo. Yeah. Alright, rugyan tayo rin mga kasin, baliwag to ti ko mablao ka ti naud-udi nga viewers tayo. Dahil nga rin ti problem of the day nga napadayawan nga may basa tatangal daw, agga po ken ni Pingot iti Santa Ana, Cagayan. Sagudahin nga rin ti surat ni Pingot. Dear Kasin, agkabarangayan, nagkaubingan ken nagkaredwaran kami iti elementarya ken high school ken ni Perla. Ken kangrunan di amin ket nasapa nga nagkinaawatan dagiti puso mi. Taada kami pala iti high school, idi taagayan ayat kami. Iti naganos nga edad mi kasinyong ken ni Perla. Rinugyan mi idin tinagarapaap. Nga iti agnanayon ket da kamin tulayeng ti agin inayat. Nga iti agnanayon wenno iti tungpal biag mi ket da kamin to ti agasawa. Ngem gaboy ti rigat iti biag agpadpada nga saan mi nga naituloy ti nagbasa. Ket siyakon nga inauna kada kami nga talong agkakabsat ti nangituloy nga nagbalin nga ama. Nga pa nagkalap ti kangrunahan na pagsapulan mi. Taagnaed kami nga rod iti igit ti baybay iti ilit Santa Ana. Aduy di ti mangibaga nga da kami to ken ni Perla ti agasawa nga awanen ti mamagsina kada kami. Tamasansan met idin nga ada mapasamak kada kami. High school kami pelayang idi pinigis kon tay telon ti kuweba ni Perla kasi nyo. Ang imsa ko lang ang isistoryain. Sa balin to lang ang istoryain. Kasi ti may sa nga rabii selag jay bulan. Kunak man lang masapa kang maturog, Pingot, anak. Tamasapa kan to nga sumalog nga mapanagkalap, inton bigat, saan ka di? Mabitak laeng nanang. Nalipatak namin nga insagpad di bangka nga pagkalap ko itay malem. Narigatin na, no adamang loko, kat maianod pa eh. Ingkay sagpad di bangka, bueno ingkag bangka. Kadigdigos mo, at dakad mo't mapanag-isagpad di bangka nga kadigdigos na. Sinarak kayo kadimanan, kiniperla iti igit ti baybay. O ita nga silag di bulan sa kay mapan ijay isla. Ninanang mat. Amuyo lang nga rodin. Agsaludsud ka pelaeng. Ay, anak kaya. Aping agsennaay kayo. Diyo ka di kayat ni Perla nga para kanyak nanang. Tingarod pang panunotek barok. Nukas pagarigan ta agasawa kayon ton. Kasano nga rodin nga matulungam dagiti duwang nga kakabsat mo para iti panagbasa da.
Tano saan ko mga nasapa nga natay day di amayo. Saan ko mga sikatim mabugar nga agsapol iti pagbiag ken paghadal dagiti kakabsat mo. Nanang, awan ti pagdanagan nyo. Oray no agasawa kami to kini Perla, ituloy ko ti mangtulong kadagiti duwa nga kakabsat ko. Ikarik manen kada kayo dayta nanang. Shoutout pa kay ni Cousin Celiano Salazar Alejo, ni Cousin Ofelia Culio, kay ni Delia Mariano Gorgonia. Ni Jeb Agregado, madamdaman tong Cousin, di tinagan nyo aya. Thank you pa kay ni Aiza Cuepo, kadeti 75 stars. Hello also kay ni Lisa Gieb or Lita Gieb. Rosemary Gavino and Leia Agcanas, Rahan Serrano, kablawan ni Mark Giovanni. And shout out pa kay ni Jerry Gawiran. Hey, paring Pingot, dumagas ka pa ya. Uray saan ko mangkat, parang Samson. Hey, Delilah, may samang pa nga red horse para kan pare Pingot. Tapat siya nga mapainom mo day takit ni, nakagwap-gwapo tilangan na. Ada agur uray ken kuana di tabaybay. Sa may sakin mangreke pa kon Samson. Di bagarabiim Delilah. Ni manin pare Samson, di mo uding nga customer mo dito store mo. Supay isuti ka na nga mang closing remarks Pingot. Hey, paring Pingot. Sino nga takada tayo ti umununang agkasar? Ha? Da kayo kini Perla, wenno da kami kin Delilah. Uy, agbabain ka Samson. Kasano ko mga agkasar, takit di kami pa inaklon. Hey, kat aklonin na kami nin Tapno ipanta na rik na di ngamin paring Pingot. Ay, wenmat ngamin Delilah. Di pa ilada tayo iti high school nga ar-arman na ka ni Samson Yung saan nga iso ti kayat ko Pingot? Ay, sino nga ko ma? Pare, si katikayat na ni Delilah. Iso nga mabaling kat agasawa kayon kini Perla tapno no sursurwon nak tumuting nga ayatin ni Delilah. Uy, agtal na ka man Samson agpay sumot nga min Delilah. Nabayag nga amukon nga ni Pingot ti kayat mo. Iso nga di nak maaklo-aklon saan ka de. Nabartik kan si ka Samson. Ibusim kit din day tayo ninumim kit agbayad kan tamang rekepa kon. Sige pare. Samson, Delilah, inakpay. Sige pare. Lalaingim Ihirit mo nung nga patarayin di pagsakayam nga bangkam nga mapanjay isla. Ay, sige, ingat, Pingot. Shoutout pa kay ni Lani Handok with Jandok and also kay Milagros Magno ni Antonio Baroga Lani kablawan na meti familyana iti Kabarugis Quirino Baroga family, Antonio family. Hello pa kay ni Asuncion Acob, Lorna Marshall ni Cousin Divina, Cousin Divine Tinsky, happy watching kay ni Lani Florence Real, happy watching pa. Pingot, mahal. Ay, api nagbayag kan. Amang ka pengagur uray dito kunaklan nung saan kan nga umay. Pasensya kan mahal. Adapi siguro din magasama la. Pinadagas nakbit ni pareng Samson iti store da Delilah. Kunaktupay. Dimbangas ka manin iti ayan da Delilah. Tapagimunam ka di manin di nga Delilah. Kitalagamit. Nakakadkadlaw nga kayat na ka.
high school te pala idikit crush na kan. Awan ti kapatgan kanyak no saan lang nga siksika perla mahal. Arakuping ka man. Talaga? Siyak laing ti babae ti biyag mo? Uwen. Ket numabalin, umanugot ka kuman nga kasartan. Tapno di ka naging imon iti sa bali ka babae. Uwen ang ubing tapay. Oh, di ka di mailiw kanya? Saan man na mahal? Isungarod nga Mike, dito ita, mailiwak launay kengkan. Ket anya pengarod ti rurayan ta. Madamdamatan nga agtungtong mahal. Paandare mo ti bangkam, taagsakay tan. Taintan iti isla ta pagustuhan ta tirik nata. Kaya't kung epanti iliw ta mahal, I miss you so much mahal. Aglambing mo dati mahal ko. Kailiw ka mo't unay-unay mahal. No kumala mabalin nga dito yung lata na. Madi angkat na. No ada makakita ka data, damit balbalay dita ni. Inta iti isla Kasi dati nga raramiden ta. So nga, agsakay tan. Sige. Agsakay ta nga ro din tapaandari ko, inta iti isla. Kiti dyan nga agpapastaman ni tiragsak, mahal. Hello ba ni Princess Olivas? Happy watching. Ate Novelyn Ramos, ayun, nakita ko. Lynn Kalasagan, Sanilor Batulayan Colico, happy watching also. Hengka. Maricel Yanto Pasyon, ni Emmy Torreser. Janeline Naparan, happy watching in Saudi Arabia. Hello ba ni Dalen Sabado Fabro. Kani Bongbong Tayamen. Apo, Bongbong, Uraya, madadati ma-mention tinaga mo dito. Bongbong. Nakaragsakan nga talaga no. Adata dito yung isla, mahal. Uray mo siyak, mahal. Dito ikat na wayata nga awanti sa bali nga tao. Dito yung isla no, dito talaeng. Maaramid ta ti kay kayata. Kas tinararamid ta idi. Kadagiti panahon nga may ta dito eh. Mahal. Oh, apay nga kaslan, nagsinay ka. Awan lang, mailiwak laging ka. Sabsabali ka ita Saan kay bagam ti iliw mo? Dito nga, kadagiti, daw udi nga, iumay ta dito ikat. Sa amo mo ti bagbaga ti kasta. Diyak man na mo, diyak maawatan ti riknak, mahal. Mahal. Kitayam ti aglawlaw silag ti bulan. Nakalawlawa ti tao, saan ka di? Oh, kitapay. Amom ti kinaado nga ikan iti tao. Oh, di ba? Nakadadayo ti papapanak nga pagkalapak. Oh, nakadado nga ikan nga mabalin nga makalapan. Oh, angem. Si kapay laing ti kayket ko nga banniitan. Korni? Apay korni ko ma. O di ba? Ti kanaado nga ikan nga mabalin nga banniitan. Si kalaing ti kayket ko nga banniitan, mahal. Oh, kaya't mo nga makita ti banniit ko, mahal. Bastos, tilaksi ka nga talaga. Pilyo ka si ka, pingot. Katapikat nabayagbat nga makitkita mon. Nabayagbat nga may igamamon. Nabayag nga nabaniitan kan. Katapi nga rin nga kahit mo nga ulit-ulitin nga baniitan na. Tiag pa isukit. At ako makayat ko nga baniitan king ka. Ha? Di ka mawatan. Igamam Niti, napamumitin ba bata shorts mo? Dahil titi baniit ko na eh. Gamak man? Wow. Iso pala nga iso Katala, alang ba't nga agbaliw ti lang na si kamot, mahal. Sa amo una yan kasi nagtarupam. Taapay. Mabaniitan na ka. Baka mabaniitan tangiwat mo, mahal. Di dito tila bagbagam. Madi ka di pa'y mabalin? Nabayagan nga, kidkidawik ka nga, tamamot ngiwat mo, baniitak, mahal.
Talaga nga sika, kanayon kibagbagaking ka, nga deta kukwam, para iti kukwak laeng. Saan nga para iting iwat? Deta tinagbiddo ta mahal. Amom, deti baniit ko, kaslamat la atin no agbaniit ak ti ikan. Deti iwat ti ikan ti mabaniitan mahal. Nagluko ko, apa ikanak nga rod? Walan ati kinabayagtan mahal. No kayat mo, no maariyek ka, kasulatan. Kalpasang mabaniit ak tangiwat mo, yung kanto lang tagmulumog yan tadanong ti baybayin. Urita na naabgad ba? Oh, madisinfect mo't no kwan. No pay panagkunagkat sa amot nga narugit iti baniit ko. Napilit kasi ka. Alan mahal. Ngayon mapagbit lang mga 5 seconds. Nagbit mo ta 5 seconds yun. Mati kasalungod ka beg na. Ibaybayag mo ba't 5 minutes? Ano yan, 5 minutes siya kaya? Mati nagbayag mit launit 5 minutes sen. Hindi ka pa yung maka 5 minutes no kwano. Deti pink salm. Di ka pa yung makapayag no kwano, no agkanaig ta. Sige. 1 minute. 1 minute. Madi na bayaglat ta. 30 seconds. 30 seconds lang 30 seconds lang. Basta, ito no malpasak, inakto talaga agbulumog, di tadanong baybay. Ang problema. Alam nga Roden, baniitang kang Roden. Sige ka din. Yes. Wala na, dumog kalatan, tagtugawak. Nabali madamdama. Kalpasan nga ba mabaniitak tangiwat mo, mahal. Dede tumot pink salmon mo, tiban ni itak. Anya? Aguri ka, tilay bagbagam. Mano nga segundo day giant. Saan mo ibilbilang day giant? Aguri ka ngamin. Ituloy mo, ape ngamin nga insarting mo. Tilay bagbagam, anya pink salmon. Kunak, kalpasak nga babaniitan tangiwat mo, isarunok to nga baniitan deta pink salmon mo. Pink salmon nga. Dita salmon mo, pink salmon. Pink salmon? Inyarig mo iti pink salmon? Una gaputa pink na rod. Pink na pink. Although solid BBM dayta. Tilay bagbagam si kapingot. Ano nga solid BBM? Pink na talaga dayta salmon mo. Mahal. Ang solid BBM dayta. Nakaamo mga solid BBM dayta pink salmon ko. Alaman? Gaputa bongbong mahal. BBM. Bongbong mahal. Nagkurni kasi ka, nga bongbong mahal ko BBM, bongbong mahal. Taapay. Gaputa agbongbongak, iti pink salmon mo mahal. Anyang agbongbong? Agdinamita kasyay? Agbongbong kunadan sakit, dagiti kasking ka nga mangalap nga agusarda iti dinamita, no anyaman nga paputok, iti baybay. Agpaputokak mahal. Sika nagkorni ka nga talaga sika. Talaga nga maka-BBM ka niya. Pero mahal. Magusto ak unay deta. Agbungbong ka kunam. Agpaputukak mahal. Agbungbungak iti pink salmon. Sige. Orita safe kita. Safe ka nga agbungbong ita. Talaga? Gaputa kan kalpas ti red tide. Akit bayad ka rin Safe na rin. Ti pa nagbungbong ko Ore mamin ano ka nga agbongbong iti pink salmon mahal. Safe na safe. Agri ka. Agbongbong ka nga rutin Agri ka baniitak pa itang iwat mo ore, ngayon ang nakarugi ako. Less, minus 5 seconds Sige. 25 seconds lang nga rutin. Nga rutin bungbungik to yata pink salmon mo mahal. Sige. Nagbiit mo't mahal. Kit
30 seconds na nagtulagan ta. Ang guri ka ta nagbitag mo lumog. Saan eh? Apo, saambot nga narugid dito kat kadigdigos kita nagkita ta. Jakmot pa yung imisbo. Wala, sige nga Ruden. Agbumbungkan? Uwen, agidakan tarabawang kan. Oh, dito yan. Mahal, sirek kung dito dinamita. Rasigin. Kasti ko na kalkalpas ti red tide. Mabalin mo ti agbungbong iti pink salmon ko, mahal. Oh, yes. Yes. Rumabawa ka Ruden. Ang iminton maminsan, mahal. Anya, mabalin ka di nga ibaybayag mo to. Anya, ibaybayag mo to. Ti, panang banhiit ko tangiwat mo. Ita ito, tilay bagpagana. Alan, ala, sige, sige. Ala, sige nga Ruden. Yes, peso. Uwen, alan. Okay nga, rumabaw ka nga Ruden. O, sige. Oh, dahil iti dinamita ko, mahal. Pagpaputok ako na tiping salmon mo. Sige. Oh, mahal. Apo, ti paspas mo. Uwing gusto ka talaga. Kamakamag ti imas na. Oh, mahal. Pingot. Mahal. Mahal. Nagputok. Saan ko gayam na i-play dati background na ito nga ba? Hello pa kini Shaq ni Lee. Hello kini Liver, Anyer Lungbo. Ayan, Marilyn Macho, Mel Ildefonso, Agawid Kan. Nana. Hello pa kini Kasin Cres Ballesteros, Mark Donesa Jr., Kasin Jocelyn Gascon. Ni Mami Teresita Cabanya Fuller, Jack pinakita Agyaman ako na'y mahal. Agyaman akmet king kamahal. O anya, dati ibagbagak tatay. Anyang ibagbagam. Agkasarta ko man. Kanya ti makunam. Dahil taka di manen ti ibagam kanyak, pingot. Kit kasano nga ro din, di kakabsat mo no, agasawa tanton. Di pa, pagpasbasahay mi da. Kit tulungak lata ida Wenangim saan pa nga natungpal ti arapaap mo. Arapaap nga. Kit ti maadan ka, di kiti moderno nga pagkalap. Kasti kunam. Kaya't mga makaadayo ka nga agkalap, kinadadumit ti makalapam. No, adda ti moderno nga gamit mo. No dakdakil ti bangkam. Kat baka dim tumatungpal dagiti arapaap mo, mahal no agkasarta. Mahal. Kas keday ta bangka nga nagluganan ta nga imbay dito Nakabasbasit nga bangka. Kanayin mong ibagbaga kanyak nga ti kayat mo kat dumakkel ko ma. Agbalin ko mga double engine. Nga duwati motor na tapno makapangka kadagiti na dumaduma nga isla iti anyaman nga pasit dito ayan tayo. Ken padakkilemet ti kahan tapno na ti kasta nalawlawa. Dakdakkel nga pagikargaam ti tao, pagikargaam ti ikan nga makalapam. Saan ka di? Kita anya ko mati connection dito nga bangka iti ibagbagak ken ka nga panagkasarta. Kit maadaan ka pa nga ididakkel ken double engine nga bangka no agkasarta. No ijayam kanyak ti kasar sigurado gastos dayta. Ket syempre no agpamilya ta gastos man daytan. Iso nga una impalaing deta arapaap mo pingot. Anya ti kahit mo asawen. No addan ton dayta nga dakkel bangka nga ibagbagam, mabalinak ton nga ikasar. Ti dayta nga ti problema. Awam mo ti dakkel a kwarta nga maaramat. Akit tulungan kanton Tulungan kanton. No talagang arapaap mo't maaddan iti dakkel a bangka,
nga mausar mo iti panagkalap. Tulungan kanto. Kasano kumagat agpadpada talay ti kasasaad ti biyag. Basta, tulungan kanto. Tandaan am ti saok pingot mahal. Sang ka ibaga idi ni Perla tunggaliyawis ko kengkwana ti kasar kasinyong nga maadaanak pa'y nga umuna iti dakkelabang ka sakbay nga ikasar ko. Angem kasano ket basit metla ti makalkalapak. Sakit no adda kitae kadaganan siya ket itulong ko met ti pamilya. Malaksid nga taan no adda mang pautang kanya ket dakkel nga kantidad. Ngem no pa'y kasta, Jack pulos na pukawan iti namnama nga umanugot tumetlaeng ni Perla nga agkasar kamin. May ampingot ta. Siyak to ti mangtid keng katigatang mo iti dakkel nga bangka ti motor. Deta man ti bagamon. Kaya pangalaam ko mamot. Manulat ti sweldo mi ti binulan iti pagtrabaho mi ti ili. Aket no, agi patulod to ito dolyar di hawaiano nga friend ko iti Facebook. Do di adano ko nayon na iti gatang mo. Dahil taka di manin friend mo ti Facebook ti pagsaritaan ta. Niapi nga kastang, agimon ka di mahal. Ket si kang arod. O di ba dumagdagas kamit iti Ayanda de Laila? Saan ka di nga no mapangkagumatang iti sari-sari store na ket pasaray di nakapagbayaden? Nga di mo pa ipilit nga bayadan ti mapan mo gatangan ket malibre ka kanayonin. Agawit takit din. Mapikon ka manin aya. Wen gayam. No addan to baro nga cellphone ko, ited kon to ken kan dati agda mga cellphone ko tapno no makapag-Facebook kamet. Si kansala ti awan Facebook na dituyen. Jak masangot ti Facebook. Ken pangalaam ko mati igatang mo ti baro nga cellphone mo. Adda kano iregalo di hawaiano nga friend ko nga napinpindas nga cellphone. Kabaro, iPhone. Agawitan ko na. Saan ko nga maintonoran dagita nga bagbagam. Ni dahi ito eh. Sige man laing yan. Saan ko nga dagdaka matin dahi nga hawaiano. Agimon ka manin. No siyak ti agimon, madi. No siyak ti agimon, no sikat ti agimon, madi. Di ka maawatan. Basta, agawitan. Intan. Intan ka ro din. Kasinyong saan nga limed kanyak nga adda kachat ni Perla nga hawaiano. Agpaiso nga agimo na. Taapi nga agchat da. Sang kay bagana nga awang kanu nga minti kachat na tadyak mat kanu Facebook. Isu kanu nga into no adda baro nga cellphone na. Ited na to kanu ti daan nga cellphone na tapno ag Facebook ka to kanu met. Da kami to ti agchat. Agi mo na gaputa. Siyempre anyat rason nga makichat ti hawaiano ken kuana. No diket adda nga pa nagkurso na da na. No pa ibagak nga kasano no asawain na ka kunakit. Di ka madanagan ko na namit. Ag-friends da kanulaeng. Siyak kanulaeng ti lalaki iti puso na. Ket ulitin naman ti agkari. Nga da kami ket da kami tulaeng ti agasawa. Asyak tulaeng ti lalaki iti biyag na. Naglabas pa, di sumagmamanong nga aldaw kasinyong naawanin iti panunot ko dahil nga napasamak, nakalpasan mi nga nagpapas iti ragsak ket kasla na perdi ti mood mi ta napagsaritaan mi manen dati pagimimunak nga hawaiano ket no kasta nga agimo na ket ibaga namot nga ape kanu nga dumagdagasak kada Delilah pagimunan namot ni Delilah anya di jay agbimbinales kami kasla kas jay. Ang kalpasan di sumagmamanong aldaw ket naawan iti panunot ko dahil nga pasamak. Nagtultuloy iti trabaho. Ket iti maysa nga aldaw. Nanang,
Ay, Barok, alain yung digiti naglakwak iti nakalapak nga ikan. Medyo panak ka deta ta swerte a kita. Ken inted kun kinilinggit jay batik nga si dain tayo. Oh, awatin nyo nanang. Ay, anak ko. Nanang, api kas tatalangam. Iduli mo dito kwarta baka may batam. Ay, agore ka isuksok ko dito brak. Di mo ka di pa'y nadamag ti maipanggip kini Perla, Barok. Ha? Taanya ko matijak amo nga maipanggip kin kuana nanang nabayagin nga nubya kisuna. Ken kaanulay di nagkita ken nagsarita kami. Anya ka dito itaya nanang. Nupod numan dayto nga damag anak. Pangaasim ko mata saan ka nga agbarbartek saan ka mabigbigla. Ha? Di mo ko mabaybayan ti trabahom ken saan mo ko mga baybayan dagiti addim. Nanang, anya nga hindi may panggap kini Perla ha. Kit insangpet na kanon ti bagina iti balay ti Hawaiano nga mangi kasarking kuana. Anya nanang? Pudno ka dito yung bagang? Wain. Saan nga pudno tayo tananang? Saan nga maaramid kanyag dayta ni naganan? Perla. Kitam tigigkiktot ko pa yung nanang. Diyak pa di may bagat na gusto nga naganan. Kasi saan nga maaramid ni Perla dayta? Ang imiso ti pudno baraw. Kat awatim ko man dayta nga kinapudno pingot anak. Saan? Saan nanang? Diyak maawat dayta nga banag. Gaputa saan nga pudno dayta nanang? Saan? Makapungtutak nga talaga kini nanang ta ipapilit na nga pudno ti imbaga na kasinyong nga insangpet kanon ni Perla ti bagina iti Hawaiano nga mangikasar ken kuana. Ha? Kasano kumakit no siya idi injayak ken kuana ti panagkasarmi ket ubing tapay kunana. Nga tung palek pelang ti arapaap ko gunudek palit arapaap ko nga maadani ti dakilabang ka. Kasano kuma? Kasano kuma nga ada sa bali nga mangikasar ken kuana. Agingga nga napaniknik kakasin nga pudno ti amin. Nagsakit, nakasaksakit. Nagsakit tinakim ko ket gapoy ti dayta. Uri no sang kaibaga ni nana nga sa anak agbarbartek, saan ko baybayan ti trabaho, saan ko nga baybayan ti bagiknim. Kasta dinaramid ko. Nagbarbartek nga alos rin nabiiyak nga mapan iti sari-sari store ni Delilah. May sama pa nga botelya nga gin, Delilah. Ha? Pingot? Naibos mo ti mesa nga bilugin? Mangirwar ka pa iti nayon ti pulutang ko. Hala, pingot saan nga rumbing agbartek ka? Kit saan lang nga may maysa ti babae dito yung lubong? Mangted ka di winuin mapanak iti sa bali nga store ni Laila. Ha? Sige nga, saan mo nga ibusin akit? Naibus mo tamis ang bilugin, usto na ko madaitan, mangted ka latan. Ibusik para saan? Awan ti bibiyang mo. Kinisaganam dito order ko nga pulutan. Sige. Sige, pingot. Saan matalimid kanya kasi yung ada marikrik na panagayat ni Delilah kanya. Ngayon siya ka mo no api nga nilata Perla ti pagpitpitikan ti puso. Siguro gaputa mabainak pot kini Samson ta nabayag nga mukon nga kursunada namot. Kas lamas bagay da nga imitida kami kinis ni Delilah. No kasta nga mapanak aginom iti store da ket asikaso ha. Amin nga orderek idasar na ket no mabartekak at ibayan nak nga agawid iti balay mi. Kaya di may sa nga rabi nga kasta una iti bartek ko nga imbes nga agawid dak sa bali ti nagturungak iti igi ti baybay ket nasiputan ni Delilah.
Saka mo nga sinurot na. Kaya di diada ko ni tiigit ti baybay kasi nyong dito'y ko nga impeksan ti sakit tinakin ko. Perla! Perla! Apay ngayon sukat na kiti ako ayano. Apay! Binanitak pa ita salmon mo, Perla! Perla! Pink ko na kulay samad! Uray no lang isit salmon mo, kinayat ko! Binanitak bay, kinang kubay! Binungbong kubay, Perla! Ngimit sukat naklantay di away, ano? Apay! Dakdakkel ka di banit na ngimit isyak? Baka dakdakkel pala na di banit kong imisuna? Gamo ka di na atong dolyar na? Gamo na itong kwartanan? Perla! Walang kandis ka, Perla! Perla! Di ko makarot malais na salmon mo! Perla! Pingot! Pingot! Pingot, istunan. Agawid tan, iawid ka, atibayin ka. Saan nga si ka sa pulag, Delilah? Apay nga imay dinaanon dito igiti baybay. Tinawagan nak ni Perla. Kit naamuan na nga nagbartek ka, nga imay ka dito igiti baybay. Iso nga imbaon nagtap na makapagsalita kayo. Anya, tinawagan na ka. Tinawagan na ka ni Perla. Wen, iso nga, intan iawid kan. Nagsakit tinagim ko, Delilah. Wen, amok. Amok ka na sakit tinagim mo, gabay tinapasamak. Yung mga nga naramid na di. Apay nga naramid ni Perla. Kas talaga tibiyag. Siguro akit nagpaka-praktika di suna. Gabutawan ti dolyar ko, kasta. Kinang ko ti salmon na, oray nakangis-ngisin. Uy, saan kagsasot, kasta? Pink ko na, ay, oray saan? Ayat ko lang nga saan nga mapabainan. Alas to na, gawitan. Gusto. Apay grup-grupat kwarta ka di suna. Saan mit siguro nga kasjay. Di mo amo no anya tirason na. So nga nasken agsalita kayo. Agsalita kayo to. Gawitan. Ni agri ka. Agri-ring ti cellphone ko. Isuna. Ni Perla ti umawawag. Daytoy. Sugmatag ta nakitag salita. Alan. Agsalita kayo. Amo to'y, nakasalitak man. Pingot, pakawanin na kumatasaan ko nga matungpal ti kang runaan nga kariking ka. Kit ikarigatan ka nga sursuruin nga lipatin, kin sursuruik bet nga ayatin ti agbalin nga asawa. Iso ti kayat dagiti dadakkel ko. Met lagayam. Dagiti laing gayam dadakkel mo ti mangayat saan nga sika. Iso nga saan pa nga naladaw ti amin, Perla. Saan pa nga napasamak ti kasaryo. I'm sorry. Ha? Di met dagiti naganak laing king kati mangayat aya nga agasawa kayo adet hawayano. Uy nangim. Panpanunutek ti pamilyak. Tungpalag ti pagayatan dagiti dadakkel ko ta saan met lang nga para kadakwada laing daytoy haramidek. No digit para kada kami amin nga sa nga pamilya. Nang nangruna ka dagiti kakapsat ko. Amom no kasanot karigat ti biag mi pingot.
Nga, no si kada harapahap mo. Nga maadaan kay tidakkel nga bangka. Siya, ang dami harapahap ko maadaan tidakkel nga balay. Makapagadal na kiti kakabsat ko. Iso nga, lading itik pingot kinday titinay kari. Saan? Perla, ang dami gundaway ta. I'm sorry. I'm sorry. Inkendeng ko nga makiasawa kiti Hawaiano. Gapu tapatsik nga nalisto nga magunod ko na kiti arapahap ko. Gapu ka dita Hawaiano isuna kat siya mangalapak laeng. Pingot. Saan kanto nga malipatan? Kat dagiti daddo mga kariking kanamnaman nga tong palikid na. Please, Perla, saan? Please, ibabawim di pa nagikasarmo iti Hawaiano. I'm sorry, Pingot. Ngam saanin nga agbali iti panunot ko. Kalpasan ti amin, Perla. Ibeling mulatan, di nakabaybayag. Panagkadwata. Nga relasyon ta. I'm sorry. Makasapul ka tumititi sa bali. Kunam kit diakit agrup-rupak at kwarta. Ibagam ti aminin. Pananglais mo kanyag. Ngimamuti Diyos. Nga uray no mag-iasawa agiti Hawaiano, Pingot. Si kapay laing ti ayayot. Apeng nga road. Apeng nga road. Ngay papaniit mo't sa balit sa salmon mo. Pingkulak pa idi, uray saan? Kanang ko lang. Pingot, please. Please, please. Please. Masapol kundi agawid. Saan nga naskin nga agkit kita ta. Naala sakit kitain nga. Naikadengin nga makikasarak iti sa bali nga magkikinita ta pilaeng. Perla. I'm sorry. Perla. Saan? Perla! Perla, ang sublika! Perla! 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 Hello, Cousin Wilson Pascual. Happy viewing. Happy watching ni Mel Gambulayog. Das namin 10 ni JP Domingo Julian. Naibagbay pa nagbibuya ni Rolando Galban, ni Joel Rundwen. Jingy Joaquin, shout out. Das namin 10 ni Bonifacio Jr. Espirito. Nasakit unay para kanyak day di napasamak kasinyong nang namnamaak ngem saan met gayam nga napasamak. Ididamo kit kas nadyak maawat ti kinapudno ang babaen ti awan sarday apam magbaga kanyak dananang ken dagiti duwa nga kakabsat ko. Binaliwak met laeng ti magdang. Isu na laeng takaskas di anarigat lat tatibiyag. Tatagagangay met laeng dagiti usarek nga pagkalap. Talo na tawen, sipod nagsina kami kini Perla, ken nabayagin nga adday sunay di Hawaii. Nga adda pekid din, may isa nga anak da, iti asawa na nga Hawaiano. Kani di may sa amalem, Pingot! Anak, Pingot! Oh, apeng agdardaras kayo ngayon may diti igiti baybay nanang. Adda ka didakas na damag. Ay, awan. Naimbag nga damag kit di anak ko. Ha, naimbag nga damag. Wa, isarding mo pala dahi ta ubram. Madamdaman to nga ituloy mong ornusin dagita ikat nga pagkalap mo. Taapay nga main. Ganating nga ornusin dagito ta nakipakat no madamdama. Ay na madamdaman to dahitan. Adda agur uray king kay Jebalay. Ha? Asino? Babae? Saan? Lalaki? Taga-dur to dur ka no? Adain patulod da aparaking ka nga kwarta. Naggapo ka no ija Hawaii. Anya? Umay ka na.
Kat matiktikan di jay taga door-to-door, mangururay king kan, umay kanta si kat receiver, naskin nga si kati agpirma. Agpaysuti ko na ni nanang kasin yung adagururay kanyak nga ahente siguro ang tawag na di jay. Digiti agito door to door kadigiti package wenno pau ita kwarta. Kaya di ta kitaek deti resibo na. Tapno makita no asin no tinagapuan day nga kwarta nga na door to door para kanyak. Naklaatak, di ta makita tinagan na. Diyak kahit nga awatin day nga kwarta nanang. Ay, sir, isublim ka dito na naggapuan na. Ay, saan na mabalin, sir? Ay, api nga isubliyo, sir. Ayun nga, men. Api nga ipasublim. Ayun, naskin pirmaam, taawatin. Diyak nga awatin dito nga kwarta nanang. Gaputaan niya. Gapo kini perla. Amuyo tirason nanang. Awan angem. Barok, awatim kadilatan sa baliwam to kasaritan ni perla. Tada kayo to dagsaritan. No kaya't munta nga isubliking kwa na. Isublim to. Ang saan mo nga isubli ka dahi taga door to door. Taamang ano di na isubli. Ay, saan kami nga kasi ma'am. Ay, malapir maamong baraw. Ay, na dahi to ay, kapi ko mga di mo awatin. Tulungan na kakanaw. Nanang. Kalpasan na nga, dinerder to'y puso. Tapos, ikanak ti kwarta, anyang rason. Anyang rason nanang, ibaga man kanyang anyang rason nga ikanak ti kwarta. Kahit adang nga tamot na ikarina, king ka nga kahit na nga tungpalan, uray no nagsina kayon. Uray no sa balin, di asawa na. Basta jak kayat nanang. Jak kayat nga dapat ti connection mi kada ita nga babae. Ni daytoy. Di takarot panunutim adi kita addem. Aging ga ita, kas ti balagbiag tayo. Kanayin mo ibagbaga nga darapaap mo. Angim di mo't matungpatungpal. Takanayin mo ibagbaga nga awang kwarta. Masapol mo't dakkala kantidad. Good day tan na Ada dakkala kantidad baraw. Anyan panunutan. Anya ti pampanunutan man niya. Mas nasisisita ta pride mo. Ngayon na ta masakbayan na kita kakamsat mo. Ti masakbayan tayo. Basta nanang. Diyak kahit nga awatin ti anyaman nga tulong agapukin ni Perla. Basta. Pirmaan pa lang around. Ay, Barok. Dati pirmaan. Ay, dati ma'am. Pirmaam! Dito, di ka lang mabain kini, sir. Sir, pasensyakan, nabayag ka pa nagururay. Nabayag pa nagururay, so na. Sa pagproblema, ipasublim kid din. Pirmaak lang dati nanang. Ngimjak pulos kayat nga igaman dito nga kwarta. Makamu ka. Siyak ti magigam. Nakaprapride ka mat unay nga ubing might. Ay, lakay ka pa kid din. Nakaprapride ka kuna ni nanang sang kaibaga na kasin yung hangin pa nagkunak at nakarbengak nga agked-ked nga saan nga umawat titulong manipod iti babae nga nang derder ti puso. Gusto akmet saan ka di? Tibi kasla nakabasbasit laeng iti panagkitak iti bagik. No iti babae nga inayat ko, nga ninamnamak, nga makadenak, maasawak, nga nang pasakit, iti riknak, iti tamakiasawa, iti hawayano, tulungan nak, ikanak ti kwarta, para iti pagbiag mi. Taapay, bayadan natin panang pasakit na kanyak. Bayadan natin panang sugat na ti pusok. Api mabaybayadan na ya. Api ti amunan no ikanak ti kwarta. Api ti amunan no ikanak ti paggatang ko iti dakkel bangka. Aglunit met ti sugat ti pusok nga iso tinangipaay. Alaman kasin. Sakit. Ipaisublik kininanang dinakayat. Iduling ko na.
Napipiyapay nga alay kung taigatan ko ti arak kulak. Amo to nanang, taigatan ko ti arak. Ta imbes nga aglaing ti pusok at dakit ka perje kung ti bagay. Ay, nagloko ka, tila adda ka. Dakit ti at panunot man. Saan nga para arak daytoy? No di mo kayat. Agserbi latang kada kita kakamset mo. Agserbi kada kami. Saan nga iti arak? Amo to, ti sponsor ko latan ta Neymar Studio. Ay saan? Baka igatang ni yung ti arak. Ay. Basta, saan ko kayat agserbi kanyak datang ang kwarta nanang. Saan di saan? Nakapraprad kakit di luko. Padpada kay kiniyong-yong. Kasi yung diya ka muna makaasawa ak tupay. Kasla nagbalinak batin nga naatap ka di babae. So nga uray no ad-adan nga nagkalikagom ni Delilah nga mapansin ko nga makarik na kiti ayat king kuana kanay na umay padigwan. Ang diya ka mo diyak maawatan tirik no apeng nga di pulos agpitik ti pusok king kuana. Dagdagdagan nakmat ni nanang. Kanay na ibaga nga baka agbaakak. Jak mat di kayat ati agbalin nga baak. Jak kayat nga ti awan tot kataktakunay na ko iti itong palbiag ko. Agtawo nak itan iti 33. Ubing kapay ko nada kanyak. Angem ore ko magkanobya aklain kat awan pay. Kasi yung da kayo man ti pagsaludsuda. Gusto ka di tinaramid ko nga saan ko inawat tulong ni Perla. Gusto lang, di ba? Baka ibaga na, baka isidirnan to, baka kahit nga mga dan, iti utang nga na ibaga nakin, iti babae nga nang derder, ti puso. Kasi yung iso nga nagtakli na iti programa yo, pabalaka dakman, tulungan dakman, iwanwan dakman. Tabaring no mausawa nak kunak tahalos inaldaw nga makaino makiti arak. Dati ko nadabe kanya ko ket Dimas usawan. Baring no malawlawagan ti panunot ko, masilawan ti panunot ko, nga ituloy ko ti biyag ko nga awanen iti dadagsen ti pusok nga impaay ni Perla iti kanya. Sabi ko mata maka-move on ako tapno no ti kasta ket sangwek metten ti masakbayan ti agdama tapno no sumangbay iti baro nga ayat kanya. Siguro awan ti sumangbay nga baro nga ayat gaputa adda pelaeng ti dagen sindi baro ko adda pela ti saksakit ti nakem ko adda pela gurak iti babae nga na nagtalkak idi nangipaayak ti amin ko ken kaduak nga nagarapahap sipod idi ubing kami pay. Agyamanak kadigiti mangted ti balakad ken kang runaan nga pagyamanak kasin ket ti anos ken laing mo nga nangurnos nangibasa ken nangidrama ti pakasaritaan ti parikot ko iti biag. Baam tano pumasyar kami to dita norte Ilocos. May kanto sagutan iti lames iti ikan kadilyan kasin. Uno saan ipawit konto iti bus. Ta napialadan to pagsasangwan nyo apulutan. Ket no may kayto dito'y Santa Ana, aguni kanto kasin. Tap no maamamu kayto met iti personal. To'y naderder ti puso na pingot iti Santa Ana, Cagayan.
you so much, Pingot. Kada ito'y imburay mo kada kami nga pakasaritaan ti parikot mo iti biyag. Ket namnamaem nga may kanda ka iti balakad. Ket sabi ko matamaka na ito dagita nga balakad. Thank you met kadigiti narway nga nagbuya. And thank you kadigiti mangted ti balakad ken kuana. Ket sakbay man nga intay ibasa ti kita nga balakad, isagutan ka man ti kanta kasin para ken ka. Tabaring no babaen ka dito nga kanta, ket maamiris mo nga saan nga rumbeng nga agbarbartek ka para laeng iti babae aglalo no saan met nga pink nga talaga jesalmon na. Aya, no pink jesalmon na, sige mabali pagbabartekam. Aya. Ta kailalalaunay no di pink salmon nga first class nga ikan nga nakangingina nga manmano nga available yan ta fine dining restaurant nga no kata tiyendaan ta palengke deti ulo na lang nukwan ti addang magatang mo na ta deti nga pink salmon nagdiretso kadigiti 5-star hotels digiti fine dining restaurants. Angim no adda angking kadayta naban ni itam tapos napakawalam apo dakkel ka talaga ti hinayang mo perming na sakit tinakem mo. Angim no saan magayam nga pink no digiti regular nga salmon laeng ay di mo sagsangitan dagita.